Emang ma bang reng ma palu dolo don atum jo pink color la alangdung edi atum je di. Lake lorop ini ke jo. La theklong lake don atum jo lorop. Atum jo non abang ke lorop si pink color don atum la. Pu ik sopo hor bomlo. Reng-ang. Pen pu mehai ta kecho apor. Di mehai. Salo yo. Ke don atum inglong do abang ave ongsi pini abang ke inglong do ke abang. Jongsi alu pini kecho pen jongsi yok pran aphan akeme dokok pulo tangte neliphan comment along nangpi tha, nangtokdun tha, kadokave sitame. Isi abang asur meme don atum lang tha jo. Arlong ta jo inghang labe ajo. Ke don atum jo non abang nangli ale jo. Non rit along kedam pulo don atum jo. Misi thai no dang mai si achi avelo. Kadokave aphan sitame paklang bom bom pon nang bom thai don atum jo. Ke don atum inglong do abang ave ongsi pini abang ke inglong do ke abang lapu alo jo alam abang. Non ningkan pho therok lote lahai akove kecholong lote don atum ko-an an alak tong along ini chinine pen lo lasi kadokave sitame lason neli Karbi atum do-an ta hedi don atum klemdun hor lonang pusi nangtum an tame neli pini ke nangpaklang ponlo don atum. Don atum langmepik di jo anglong he. Anglong langmepik an. Mon mon ko lai ho di. Dumkek ke dopikpik lo, dumkek dopik lo don atum ta ke jo. Mendu abang kim kelang non neli lapu aphansi mane patap chot lang ya lo. Ten pu ya he. Cholo langmesen ma. Langmesen di ma. Langmesen di, di ma. Cholo, ik sopo langmesen ma. Yo. Thengthe non sa klimso lang. Non hedi jo don atum jo lake. Thengthe ta ilap lo, ulai ke thengbon lo. Thengthe, thengbon ilap lo don atum jo. Jo, lapen hu lake kankoroi ne Kerala ne. Kankoroi pu lake. Oh, kankoroi ta ilap lo don atum jo. Akrap ta thon-et lo. Lake mane emergency vik ya lo laso akrap ke lake. Jirpit lo lake. Jo lahai abang ke thengbon lo bom. Ke lapu anat abang ke. Jo. Bhendi pu lake. Bhendi soya bon don don pen athe do ya di yat abang lo la. Sonjal lo. Oh, lasonsi pi nang an ke-e dolo don atum jo. Hu lahai jo ta jo. Ridok hai ta do bon. Sonsi ilap lo don atum. Hu pulam ke abang kove si ilap lo. Kadokave aphan sitame paklang ponlo don atum. La sar atum arit lo, arit abang ke. Achoi kilir he, la sar atum arit lo. Thengthe. Lasi inglong rit pute lahai lo, chotiki nangpo, inglong rit ta ilitum klem mo nangne. Ilitum ale do, inglong ta non ke ako san lilo. Atum kove le e re ta choklo, arphek le e re ta choklo, lapen ke nangtum han hui hui le nangtum e sitame adam dolo don atum non ke. Lasi kadokave aphan sitame pachini ponlo, lasi kedo-an ke nanglang thu bom an paklang pon bom po. Don atum jo. Inglong angsong nanglu krak lo non ke, arum em, angsong em paklang po jo. Oh, ba Henru ke kalang bo. Plir pesa jo. Jo. Henru nai ni lo. Bo hu lake pilo jo, lorop ma. Cholo ko. Lorop ta ke-er ya bo. Pink color ja lorop bo. Belek. Ula aphrangsi lorop paklang lang. Color belek bi kan jo. Color pink belek color lo. Ayo. Neli itum anat anglong ason kali don atum jo. Jo. Jo, lorop color theklong ma don atum jo. Jo. Do jo hu la arlo ta do hu lahai ke jo. Jo. Netum an lik ponpo laso alorop hedi don atum, nangtum aphan kadokave aphan ta paklang pri de don atum, nanglang thu bom non ke neli. Exercise lo, aya lo don atum. Dun thu nang inglong tame nanglu jai nai. Lapen ili kadokave ta Karbi Anglong arat kedo-an ke sai kachotiki pu abang ke klem vek nangji don atum. Lasi kadokave aphan sitame than pachini pon bomlo. Lasi kadokave ta klem rap rap lo nai. Kelakso lilo. Lasi nangtum video hedi Karbi Anglong la-an aling reme pon atum video sitame share tha. Lapen ke kimi atum dokok pute subscribe nang. Upso ta dolo don atum jo, la mehai ke upso chor pon lok lo. Laphang mekai det pen he. So long lo don atum. Kechingjok mi aphansi upso. Kelak ong lo don atum jo. Therosan labun kong jok sumane. View langmevik don atum ya. Solo experience ke mesen bo. Oh, mesen. Kalang de. Lang mesen ya. Oh, di. Inglong nampi pan-et ti ko-an ya alon kedo jo. Angsong ke aklam jo don atum jo. Jo, lukha ke aklam jo. Oh, laso lo ro abang ke KL kali ke. Laso ma bile bile mana pu. Kopi alo ro ma ko lagi. Break, oh, theklong pin nang kono. Pani bang le ha. Lalo di ha. Acha, acha, acha. Finally, don marli adim aklong si dolo jo kadokave aphan ta paklang ponlo, non abang ke nelitum arum keso nangdenglo. Atheke an kangchir onglo, pedap adap nangchochot pen choche pen lang don atum. Lasi kadokave sitame nelitum pini ke boiler a-ok si kevan, lasi lasi kachotun po don atum. Lasi kadokave sitame nanglangdun horno don atum. Non abang ke jo. Hu lake thedong lo don atum, thedong lekai lo jo non jo. Alam abang ke. Thedong, Therebasa lekai alom lo nelitum non la. Donghap lo he sita. Sitangte don atum, nanglangdun bom non neli nangpaklang pon bompo, nelitum jo angsong de inglong angsong dolo hu la pan si dolo amen du ke jo hu lake don atum jo. Okay, finally nanglang non te jo hala. Mehai abang upso chochol pon long lang ho, upso. Non upso apor lo mati don atum, upso chochol pon long lo lake. Don atum non abang ke, don atum, pini abang ke jo la boiler ok non ke-up lang, la fresh up lo, anpar ke pu ik kasopo dolo, thengplak lapen pu mehai dolo, lake la upso kesapha dam to, hu dai ho. Hu dak la mohet nelitum paklang dam lo dak, han ta dopik don atum, dumkek chosot alok hendru pen danglok, hendru nai ni, dumkek dopik lo don atum. Anke nelitum non chotunji ke, jo lahai lo, masala hai vanlo, lahai vanlo. Aleng do-edet mati don atum, lasi jo. Pini abang ke ekdom special lo. Ai ka suar rung do-an lo. Okay, finally okay lo. Lasi kadokave aphan sitame, dak lo nelitum choji ho don atum, jo non abang ke nanglang thu bom lo, bom lo. Pu ik sopo hor bom lo. Reng-ang. Pu mehai ta kecho apor. Di mehai. Solo jo. Don atum jo. Paklang bom lo kadokave aphan sitame. Non hala pu pini lo. Ahemphu abang la abang ke di, hem hormona le poma chen dam damji lo. Nelitum abang sangko. Kecho apor la birik chutney lo. Okay, don atum jo, chobom lo jo. Pada don atum nelitum mari si pon deng lo, kadokave aphan sitame nanglangdun ver apot nanglang thu bom non. Finally, don atum jo, dumkek kevai long lo jo, dumkek jo. Dumkek dopik don atum, neli ta dumkek vaidun lo, pialo hem. Lahai ke dumkek. Tum abang cholong lok mati. Dumkek lo don atum jo. Lasi la han kiri atum aphan ta isi jinso meme, athe neli mena masi pini ke jo. Imek hini pen neli mena masi kethek long lo, lapen kiri dun long lo. Han kiri pute kosto vik an. Lapen ke mathema konat ma kedo si kiri nangji. Lasi jo asonte mek pakelan dir nangpo. Kali pulote longledetpo. Lasi hala han kiri atum ta ador su-ong pupu keso kalilo don atum, kosto pik an jo. Alam abang ke. Athe kiri kosto vik an mati. Lasi kadokave sitame han kenam pusita thangne je kangkepin pen lake jor dum jongsi. Seka kep ba seka pho pote laso ateng si ilitum vanpi nangpo. Alam abang ke. Kosto jo ve, ve pet pet pu vafak sitame. Helo vingvang kedo he. La ik sopo abang jo la henru nai ni. Kiri lok lo don atum jo, henru bagan lo don atum jo. Lake henru nai ni side lo don atum jo lake, ladak he don atum. Along lo lake isi ladak akhar to jo. Laso along lo don atum. Hu lake thedong lo don atum. Helo ulang hu la inglong kangtui he. Hu la lo thedong ke. Lapulo jo alam abang ke. Wa, ok dovik bo dak ke jo. Sunjir. Jo, ok dovik jo. Lo, lason lo khanglok pano ko ya. Dumkek lahai hui lo. La bag isi lo don atum jo, dovik lo la bag sita ko-an ma chudeji ho jo. Dumkek ke chok tanglo don atum. Henru tu ke fake bisa di. Koson lo henru experience ke. Dovik di. Dovik tema. Ko. Oh, ipu no dai don atum. Latum kadokave ta vang ra nangchuri tha. Helo e la dong ha pen nangpachot mal sap o. 1 kilometer bak kevang lo pute. Labangso ajo nangphopo don atum. Kadokave sitame la vangji pute di don atum. Vang-iknon la donghap na arlu non kuari na arlu det pen donghap. Ingti rong phopo, ingti rong phodet pen so apar hedi. La thedong lele angko hedi don atum. Lahai jolo lasi kadokave aphan sitame than pachini ponlo don marli. Lasi jongsi sele dai atum dokok pulo tangte nangtum nangchuri ta chok. Henru nai ni pute kechomen nai best top lo lake. Lapen ke dumkek pu tangte ke, kechomen nai lo. Lasonsi kechomenei dopik lapen neli amo nangpaklang hu-dak ke langdung ta pink color alangdung lo don atum, lasi nangtum aphan kadokave aphan tame neli non pandam petpet pen paklang dak. Don atum chini lo de ho, kadokave aphan tame arong lo pindong. Lale la kove pen kecho-i he, laso pindong lo don atum. Non abang nelitum jo hala pink color, pink color alangdung he don atum, lorop he, arong ke lorop lo seta pink color abang nangtum aphan non paklang ponpo. Non kechor damji aphan mehai dambomlo, neli ta dunbomlo yo. Yo, don marli. Yo. Yo, pink color lo yo, don ik jo. Yo, like tha yo, don atum yo, yo. Yo. Pink color jo, jo, like no yo, pink color jo, diko. La, pink color. Oh, ko asurit di don atum. Jo lang jo, dopik jo lake aphrang pen masi la sop ta lason saidelo dak abang ke. La pink color alangdung. Kechome ne kechono ne ta chinidetlo. Chomeji budi. Chinidetlo ko chome ne chome ne. Pon lang lang nang ma. Pon lang. Ko amu jang hun nak bu. Ni jang hun ke. Jo. Hoi chu pon nangne bu lake. Netum ke pon dun ta chiphere set jo. Anta ke chu chokangtung onglo labangso pink color la. Emang ma bang alangdung ma he don atum, don atum pink color la. Alangdung he don atum je di. Lake lorop ini ke jo. La theklong lake don atum jo lorop. Lorop si pink color don atum, lasi kadokave aphan sitame jo. Details netum non pini nangpaklang aphan bor-i ponlo. Lasi jo like no jo. Lake kechor tanglo jo. Chome ne chono ne ta chinidetlo sitame netum non pon nanglang pu pia. Lalo. Ason ason dopik don atum kadokave sitame nangkejuilo ajatlo handa ponlong pon nangjuilo pote vang-ik do kadokave sitame jongsi neliphan comment nangpilo pulo tangte neli nangtum nangthan pon dak po don atum. Kedo-an tame nanglangdun thubom moi lapen nangdunji atum anta nangdun don atum mo next kevang ta dolang. Lasi kadokave sitame nanglung nanglang-unji lapen vangji pote vang-ik no don atum. Jo finally non pu mehai ke arong kephulji aphan bor-i ponloklo. Athe arong ne ponji lo piyalo. Netum mane hem pink color alangdung dokok ajoine si netum mane labang decoration meji bon piya he. Lasi netum mane ke-e damji lo piya jo lamang ke. Kali ma mehai di? Kalang lo, kalang. Jo, lasi kadokave aphan sitame than pachini ponlo don marli. Lasi kadokave sitame nangtum a-video sitame like, comment, share, subscribe vek don atum. Lam sek pachethang ponji aphan bell icon sitame nangtum press lap mon. Lapen akimi atum dolang botang te nangtum share non don atum. Kadokave aphan paklang ponlo. Pink color apheng nulangdung. Hu lapu do jo, isivet chot kali, hinivet chot kali, dopik an. Jo, lahai an lo don atum. Ko chunu ni bin ko pon nangne bu. Jo det pe. Mehai ning abang, hala keponji abang dan chiphere set la dolang. Oh bhai, ason son dopik jo, nampi angbong. Lapen ladak abang ke. Marat pida abang bon ko dak ke ho lang na chusok di angbong lo mani ko. Biling lang ma pima bhai. Kali bo. Hit, kali ma ko jo. Kali. Lima. Normally, jo. Arlong buke ya, lahai na lo don atum la therui rai arlong cholo, la-an along ke di bad baki along arlong masa avelo don atum. Kadokave aphan sitame than pachini ponlo arlong masa avelo lahai jo ke lahai jo avelo. Arlong kedo abang ke. Lahai jo langsot do jo, langsot dopik lahai jo sitame. Lahai jo ke di tusot, tara, lapen ke pindong, pirthe dolap lo don atum lahai ke lahai no kadokave aphan sitame than pachini ponlo. Lasi inglong nampi angbong, nampi along ke non mat ke. Han abang ke ik masi kone, inglong asol henlo si, aji kemer ingtir lo, kemer lo, lapen ke bemar dolong vang medalo don atum. Kadokave aphan sitame than pachini ponlo. Itum kethoi kedo atum ke la alu petika kecho, jongsi alu petika kecho pen jongsi, jong apran aphan akeme dokok pulo tangte, neliphan comment along nangpi tha, nangtokdun tha, kadokave sitame, athe nangtum chinilo, inglong ahan pulo tangte, har avelo lake, anije sarong kevanglo, thoi pulo tangte, itum aphan ke, dovai pensi kepathe kepading arong pina apotsi ilitum kadokave sitame kecho tame hanti avedetlo don atum lapen ilitum ta epok jot o alo jo. Lasi kadokave aphan tame than pachini ponlo don marli lasi inglong ahan pute ilitum namsele nangne lapen namdun nang chodun nang lo-an tame ilitum bor-i dun nang jo. Pini tu kelak ta kelak lo don atum. Ning oi nangne lamang ke. Kadokave aphan sitame paklang pon aphan neli bor-i ponlo heloving neli kevang. Non kom se kom ta neli ha hem pen kechevang pulo tangte, kom se kom ta 20, 25 kilometer kedolang don atum neli kevang. Lasi la-an chepaduk lo, nangtum aphan paklang ponji aphan. Lasi video like, comment, share, subscribe no pu neli nangji vel ke lalo don atum. Kadokave sitame nangcherap chetodun vek nangji. Non ta otan le ya. Ahokpet rijai di lo don atum. Tala dak lo. Don atum nang la ne rijai di, kathi kol khali, nang rotdunji ma pini o korpi. Abhi, abhi maja aayega na shuru, oh bhai. Jo, don atum jo. Jo, kaleng soli jo, aleng vi jo. Isi abang asuri meme don atum langtha jo. Arlong ta jo inghang lap ya jo. Jo, arlong ta inghang lap ya jo. Chera bet si klo lap jo. Da arlong si inghang elo jo, jo. Jo, jo, inghang elo. Kadokave aphan than pachini ponlo jo. Arlong ta inghang elo jo. Dungsi do jo. Chera bet. Arleng vik lang don atum jo, paklang mon pu jo, arleng vik an jo. Tangte don atum alam bom pale pulo alam abang finally pon ale abang ke. Okay, finally non abang ke lahai ahormu chetekangpo, kedampo. Jo, thengthe kephu pon don atum, thengthe rong kepon to hai hem. Jo, lake thengthe jo. Non kedampo pulo, ani kangsam lo jo non ke. Alo pa Hemphu le ha. Non abang ke dak pen dampo, ansarong klem ta do jo don atum jo. Ai ansarong thepak ko alo don atum ko, ni thek lo lo pa mo nangchodun long ni. Di. Nangbi pina de. Ta, ta, ta. Ke don atum non abang dampo pulo. Okay, don atum kadokave aphan sitame non ni pajutsi le jo, kedampo angdeng lo don atum. Okay, don atum jo non dampo jo. Abang dampo angdeng lo. Tanglap lo ke. Mana dunde lo.